Hai, selamat pagi, selamat jumpa kembali dengan saya Ahmad Uderi. Oke, kali ini di situs kesehatan Joni Herbal saya akan berbagi informasi untuk Anda yang berada di Jakarta dan sekitarnya yang ingin mendapatkan produk herbal Santon Plus dan dengan jaminan kualitas produk 1000% asli dan bersegel resmi. Silahkan hubungi layanan kontak kami di bawah ini. Untuk produk Santon, dapatkan harga lebih hemat dengan menjadi mitra agen atau distribusi bersama kami. Untuk Anda yang berminat, silahkan hubungi layanan kontak di bawah ini. Dan bagi Anda yang melakukan pemesanan di tempat lain selain di situs ini, hati-hati karena kami tidak bertanggung jawab untuk manfaat dan kualitas dari produk tersebut. Untuk produk yang asli hanya ada di situs ini. Silahkan hubungi layanan kontak tersebut. Oke, terima kasih. Informasi ini semoga bisa memberikan manfaat dan menjadi jalan kemudahan untuk Anda, khususnya warga Jakarta dan sekitarnya yang ingin mendapatkan produk herbal Santon Plus dengan jaminan kualitas terbaik dan produk asli original bersegel resmi. Terima kasih, salam sehat. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Pustrini, saya dari Lampung. Saya punya pengalaman. Usia saya baru 37 tahun. Saya 3 tahun kena pembengkakan jantung sampai 55%. Saat itu bulan Juli tahun 2012 saya terkena lumpuh, kena GBS, sindrom antibodi yang menyerang urat saraf. Saya minum Santon itu 2 botol saya habis. Saya bisa berjalan sehat dan pembengkakan jantung saya sekarang tidak ada lagi. Saya pun menurut dokter jantung di Lampung, saya sehat total, tensi pun selalu normal. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah kesaksian dari pasien kami setelah minum produk herbal Santon secara rutin sesuai anjuran. Kesehatannya bisa berangsur pulih dan bisa sehat kembali dan bisa beraktivitas secara sehat. Oke, jangan lupa minum produk herbal Santon secara rutin sesuai anjuran pengobatan. Terima kasih, semoga informasi ini bisa memberikan manfaat dan menjadi jalan kesembuhan untuk Anda. Jangan lupa untuk like, share, dan komen bila informasi ini bermanfaat untuk Anda. Jangan lupa juga untuk di subscribe. Oke, terima kasih. Salam sehat.